တရားချစ်ခင်စိတ်ကောင်းဝန်ကြဂုဏ်သောသူတော်စင်သူတော်ကောင်းအပေါင်းနှင့်တကွဆွေတော်မျိုးတော်အပေါင်းတို့အားကိုယ်ဤကျန်းမာခြင်းစိတ်ဤချမ်းသာခြင်းနှင့်ပြည့်စုံပါစေလို့ရှေးဦးစွာမေတ္တာပို့သပါတယ်။မိမိတို့လုပ်ကိုင်နေကြတဲ့အလုပ်အကိုင်အစည်းအပွားများသည်ရေလတိုးတက်များပြားကြီးပွားပါစေခြင်းအကျိုးငှာဒါရဏပရိတ်တော်ကိုရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ tathā me hotu. Atītañca buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, anāgatañca buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, paccuppannañca buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi viriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi dvā, natthi abbhutaṃ, natthi vegāyitatthaṃ, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāya dussaritaṃ, natthi tathāgatassa vacī dussaritaṃ, natthi tathāgatassa mano dussaritaṃ, natthi atītañca buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, natthi atītañca buddhassa bhagavato parihitaṃ ñāṇaṃ, natthi anāgatañca buddhassa bhagavato parihitaṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannañca buddhassa bhagavato parihitaṃ ñāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ amitaṃ asamaṃ sabbasattānaṃ tānaṃ lenaṃ saṃsārabhayabhītānaṃ aggaṃ mahātejaṃ. Imaṃ ānanda dhāraṇaparittaṃ dhārehi vācehi paripucchāhi. Tassa kāye visaṃ na gameyya, urage na laggeyya, aggi na daheyya, nānābhayaviko. Na ekāhārako na dvihārako na tihārako, na catūhārako na ommatakaṃ na mullakaṃ. Manussehi amanussehi na hiṃsakaṃ, taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākatammaṃ. Jālo mahājālo, jālitte mahājālitte, pugge mahāpugge, sampatte mahāsampatte, vuḍḍhiṃ gamittaṃ maṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ sattasattādhi sammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Vuḍḍhe avuḍḍhe gandhabbe agandhabbe, nome anome, seve aseve, kāye akāye, dhāraṇe adhāraṇe, iḷi miḷi tiḷi miḷi, yorugge mahāyorugge, vuḍḍhiṃ gamittaṃ maṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ navanavuṭṭhiyā sammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Diṭṭhilā daṇḍilā maṇḍilā rogilā khaḷalā dubbhilā, Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Buddhānaṃ jīvitadāna saṅghā kenaci antarāyo kātuṃ tathā me hotu. Atītañca buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, anāgatañca buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, paccuppannañca buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi viriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi dvā, natthi abbhutaṃ, natthi veghayitabbaṃ, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāya dussaritaṃ, natthi tathāgatassa vacī dussaritaṃ, natthi tathāgatassa mano dussaritaṃ, natthi atītañca buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, natthi atītañca buddhassa bhagavato parihitaṃ ñāṇaṃ, natthi anāgatañca buddhassa bhagavato parihitaṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannañca buddhassa bhagavato parihitaṃ ñāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ nānuparivuttaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ nānuparivuttaṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ nānuparivuttaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ amitaṃ asamaṃ sabbasattānaṃ tānaṃ lenaṃ saṃsārabhayabhitānaṃ aggaṃ mahātejaṃ. Imaṃ ānanda dhāraṇaparittaṃ dhārehi vācehi paripūjhehi. Tassa kāye visaṃ na gameyya, urage na laggeyya, aggi na daheyya, nānābhayaviko. Na ekahārako na dvihārako na tihārako na catūhārako na ummattakaṃ na muḷikaṃ. Manussehi amanussehi na hiṃsakaṃ. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākatammaṃ. Jālo mahājālo, jālitte mahājālitte, pugge mahāpugge, sampatte mahāsampatte, bhūtaṅkhammitaṃ maṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ sattasattatīsammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Vutte avutte gandhabbe agandhabbe, nome anome, seve aseve, kāye akāye, dhāraṇe adhāraṇe, ili mili tili mili, yorukkhe mahāyorukkhe, bhūtaṅkhammitaṃ maṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ navanavutīsammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Diṭṭhilā daṇḍilā maṇḍilā rogilā gaḷalā dubbhilā, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Buddhānaṃ jīvitassa na saṅkhā kenaci antarāyo kātuṃ tathā me hotu. Atītañca buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, anāgatañca buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, paccuppannañca buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, Sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ. Sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ. Imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi viriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi dvā, natthi abbhutaṃ, natthi veghayitabbaṃ, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyadussaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīdussaritaṃ, natthi tathāgatassa manodussaritaṃ, natthi atītassa buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi atītassa buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi anāgatassa buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannassa buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ amitaṃ asamaṃ sabbasattānaṃ ṭhānaṃ lenaṃ saṃsārabhayabhītānaṃ aggaṃ mahātejaṃ. Imaṃ ānandadhāraṇaparittaṃ dhārehi vācehi paripūjhehi. Tassa kāye visaṃ na gameyya, urage na laggeyya, aggi na daheyya, nānābhayaviko. Na ekahārako na dvihārako na tihārako, na catūhārako na ommatakaṃ na muḷakaṃ. Manussehi amanussehi na hiṃsakaṃ, taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākatammaṃ. Jālo mahājālo, jālitte mahājālitte, pugge mahāpugge, sampatte mahāsampatte, putiṃ maṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ sattasattatīsammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Vutte avutte, gandhabbe agandhabbe, nome anome, deve adeve, kāye akāye, dhāraṇe adhāraṇe, ili mili tili mili, yorukkhe mahāyorukkhe, putiṃ maṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ navanavuti sammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Diṭṭhilā daṇḍilā maṇḍilā rogilā khaḷalā dubbhilā, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Buddhānaṃ jīvitassa na saṅkhā kenaci antarāyo kātuṃ tathā me hotu. Atītassa buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, anāgatassa buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, paccuppannassa buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ. Imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi viriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi dvā, natthi abbhutaṃ, natthi veghayitabbaṃ, Natthi abyāvaṭṭhamano, natthi aparicchikānupekkhā. Imehi atthaladdhā idhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namottattānaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyadussaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīdussaritaṃ, natthi tathāgatassa manodussaritaṃ, natthi atītassa buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi atītassa buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi anāgatassa buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannassa buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammaṃ na pubbekammaṃ ñāṇaṃ nānuppaṭivattaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ na pubbekammaṃ ñāṇaṃ nānuppaṭivattaṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ na pubbekammaṃ ñāṇaṃ nānuppaṭivattaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ amitaṃ assamaṃ sabbasattānaṃ tānaṃ dīnaṃ saṃsārabhayabhītānaṃ aggaṃ mahātejaṃ. Imaṃ ānanda dhāraṇaparittaṃ ṭhārehi vācehi paripucchāhi. Tassa kāye visaṃ na gameyya, urage na laggeyya, aggi na daheyya, nānābhayaviko. Na ekāhārako na dvihārako na tihārako, na catūhārako na ommattakā na muḷḷakā. Manussehi amanussehi na hiṃsakā. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākatammaṃ. Jālo mahājālo, jālitti mahājālitti, pugge mahāpugge, sampatti mahāsampatti, puttiṅgamitaṃ maṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ sattasattādhisammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Vutte avutte, gandhabbe agandhabbe, nome anome, deve adeve, kāye akāye, dhāraṇe adhāraṇe, iḷi miḷi tiḷi miḷi, yorugge mahāyorugge, puttiṅgamitaṃ maṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ navanavuti sammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Diṭṭhilā daṇḍilā maṇḍilā rogilā gaḷalā dubbhilā, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ tathā me hotu. Atītassa buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, anāgatassa buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, paccuppannassa buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ na pubbekammaṃ nānuppaṭivattaṃ, sabbaṃ vacīkammaṃ na pubbekammaṃ nānuppaṭivattaṃ, sabbaṃ manokammaṃ na pubbekammaṃ nānuppaṭivattaṃ. Imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi viriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi dvā, natthi abbhudaṃ, natthi vegāyitatthaṃ, natthi abyāvaṭṭhamano, natthi aparicchikānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namottattānaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyadussaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīdussaritaṃ, natthi tathāgatassa manodussaritaṃ, natthi atītassa buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi atītassa buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi anāgatassa buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannassa buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, Natthi sabbaṃ kāyakammañca, na pubbekammaññāṇaṃ nānuppaṭivattaṃ. Natthi sabbaṃ vacīkammañca, na pubbekammaññāṇaṃ nānuppaṭivattaṃ. Natthi sabbaṃ manokammañca, na pubbekammaññāṇaṃ nānuppaṭivattaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ amitaṃ asammaṃ, sabbasattānaṃ ṭhānaṃ dīnaṃ, saṃsārabhayabhidhānaṃ aggaṃ mahātejaṃ. Imaṃ ānanda dhāraṇaparittaṃ ṭhārehi vācehi paripucchāhi. Tassa kāye visaṃ na gameyya, urage na rakkeyya, aggi na daheyya, nānābhayaviko. Na ekahārako na dvihārako na tihārako, na catūhārako na ommatakaṃ na muḷakaṃ. Manussehi amanussehi na hiṃsakaṃ, taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākatammaṃ. Jālo mahājālo, jālitti mahājālitti, pugghe mahāpugghe, sampatti mahāsampatti, puttiṅgamitaṃ maṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ sattasattādhisammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Vutte avutte, gandhabbe agandhabbe, nome anome, seve aseve, kāye akāye, dhāraṇe adhāraṇe, ili mili tili mili, yorugge mahāyorugge, puttiṅgamitaṃ maṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ navanavuti-ya sammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Diṭṭhilā daṇḍilā maṇḍilā rogilā gaḷalā dubbhilā, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ, tathā me hotu. Atītassa buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, anāgatassa buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, paccuppannassa buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇa pubbekammaṃ ñāṇānuparivattaṃ, sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇa pubbekammaṃ ñāṇānuparivattaṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇa pubbekammaṃ ñāṇānuparivattaṃ, imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi viriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi dvā, natthi abbhudaṃ, natthi vegāyitatthaṃ, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāya dussaritaṃ, natthi tathāgatassa vacī dussaritaṃ, natthi tathāgatassa mano dussaritaṃ, natthi atītassa buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, natthi atītassa buddhassa bhagavato parihitaṃ ñāṇaṃ, natthi anāgatassa buddhassa bhagavato parihitaṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannassa buddhassa bhagavato parihitaṃ ñāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇa pubbekammaṃ ñāṇaṃ nānuparivattaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇa pubbekammaṃ ñāṇaṃ nānuparivattaṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇa pubbekammaṃ ñāṇaṃ nānuparivattaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ amitaṃ asammaṃ, sabbasattānaṃ ṭhānaṃ dīnaṃ, saṃsārabhayabhiṭhānaṃ aggaṃ mahātejaṃ. Imaṃ ānanda dhāraṇaparittaṃ ṭhārehi vācehi paripucchāhi. Tassa kāye visaṃ na gameyya, urage na rakkeyya, aggi na daheyya, nānābhayaviko. Na ekahārako na dvihārako na tihārako na catūhārako na ommatakaṃ na muḷakaṃ manussehi amanussehi na hiṃsakaṃ taṃ ṭhānaparittaṃ yathākatammaṃ. Sālo mahāsālo sāliṭṭhi mahāsāliṭṭhi pugghe mahāpugghe sampatti mahāsampatti bhūtaṅkhammitaṃ maṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ sattasattādīsammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Vuṭṭhe avuṭṭhe gandhabbe agandhabbe nome anome deve adeve kāye akāye dhāraṇe adhāraṇe iḷi miḷi tiḷi miḷi yorukkhe mahāyorukkhe bhūtaṅkhammitaṃ maṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ navanavuṭṭhiyā sammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Diṭṭhilā daṇḍilā maṇḍilā rogilā gaḷalā dubbhilā etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ tathā me hotu. Atītassa buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, anāgatassa buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, paccuppannassa buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇa pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇa pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇa pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi viriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi dvā, natthi abbhudaṃ, natthi vegāyitatthaṃ, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāya dussaritaṃ, natthi tathāgatassa vacī dussaritaṃ, natthi tathāgatassa mano dussaritaṃ, natthi atītassa buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, natthi atītassa buddhassa bhagavato parihitaṃ ñāṇaṃ, natthi anāgatassa buddhassa bhagavato parihitaṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannassa buddhassa bhagavato parihitaṃ ñāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇa pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇa pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇa pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ amitaṃ assamaṃ sabbasattānaṃ ṭhānaṃ lenaṃ saṃsārabhayabhītānaṃ aggaṃ mahātejaṃ. Imaṃ ānanda dhāraṇaparittaṃ dhārehi vācehi paripūjhehi. Tassa kāye visaṃ na gameyya, urage na rakkeyya, aggi na daheyya, nānābhayaviko. Na ekahārako na dvihārako na tihārako na catūhārako na ommatakaṃ na muḷakaṃ manussehi amanussehi na hiṃsakaṃ taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākatammaṃ. Sālo mahāsālo sāliṭṭhi mahāsāliṭṭhi pugghe mahāpugghe sampatti mahāsampatti bhūtaṅkhammitaṃ maṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ sattasattādīsammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Vuṭṭhe avuṭṭhe gandhabbe agandhabbe နောမေ အနောမေ သီဝေ အသီဝေ ကာယေ အကာယေ ဓာရဏေ အဓာရဏေ အိလီ မိလီ တိလီ မိလီ ယော ရုက္ခေ မဟာယော ရုက္ခေ ဘူတံ ဂမ္ဘီ တမင်္ဂလံ။ Imaṃ kho pana ānanda dhāraṇaparittaṃ navanavuṭṭhiyaṃ sammāsambuddhakoṭihi bhāsitaṃ. Diṭṭhilā thandilā mandilā rogilā khaḷalā dubbhilā, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ tathā me hotu. Atītañca buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, anāgatañca buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, paccuppannañca buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇa pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇa pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇa pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi viriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi dvā, natthi abbhutaṃ, natthi vegāyitatthaṃ, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāya dussaritaṃ, natthi tathāgatassa vacī dussaritaṃ, natthi tathāgatassa mano dussaritaṃ, natthi atītañca buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, natthi atītañca buddhassa bhagavato parihitaṃ ñāṇaṃ, natthi anāgatañca buddhassa bhagavato parihitaṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannañca buddhassa bhagavato parihitaṃ ñāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇa pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇa pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇa pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ amitaṃ asamaṃ sabbasattānaṃ ṭhānaṃ lenaṃ saṃsārabhayabhītānaṃ aggaṃ mahātejaṃ. Imaṃ ānanda dhāraṇaparittaṃ dhārehi vācehi paripucchāhi. Tassa kāye visaṃ na gameyya, urage na rakkheyya, aggi na daheyya, nānābhayaviko. Na ekahārako na dvihārako na tihārako, na catūhārako na ummattakaṃ na mūlakaṃ. Manussehi amanussehi na hiṃsakaṃ, taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākatammaṃ. Jālo mahājālo, jālitte mahājālitte, pugge mahāpugge, sampatte mahāsampatte, bhūtaṃ gambhī tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ satta sattāti sammāsambuddhakoṭihi bhāsitaṃ. Vutte avutte gandhabbe agandhabbe, nome anome, theve atheve, kāye akāye, dhāraṇe adhāraṇe, ilī milī tilī milī, yo rukkhe mahāyo rukkhe, bhūtaṃ gambhī tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ navanavuṭṭhiyaṃ sammāsambuddhakoṭihi bhāsitaṃ. Diṭṭhilā thandilā mandilā rogilā khaḷalā dubbhilā, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Buddhānaṃ jīvitadāna dāyakā kenaci antarāyo kātuṃ tathā me hotu. Atītante buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ. Anāgatante buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ. Paccuppannante buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ. Imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ. Sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ. Sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ. Imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi viriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi dvā, natthi abbhutaṃ, natthi vegāyitatthaṃ, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāya dussaritaṃ, natthi tathāgatassa vacī dussaritaṃ, natthi tathāgatassa mano dussaritaṃ, natthi atītante buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, natthi atītante buddhassa bhagavato parihitaṃ ñāṇaṃ, natthi anāgatante buddhassa bhagavato parihitaṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannante buddhassa bhagavato parihitaṃ ñāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ amitaṃ asamaṃ sabbasattānaṃ dānaṃ dīnaṃ saṃsārabhayabhītānaṃ aggaṃ mahātejaṃ. Imaṃ ānanda dhāraṇaparittaṃ dhārehi vācehi paripūjhehi. Tassa kāye visaṃ na gameyya, urage na laggeyya, aggi na daheyya, nānābhayaviko. Na ekahārako na dvihārako na tihārako na catūhārako na ommatakaṃ na muḷakaṃ. Manussehi amanussehi na hiṃsakaṃ. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākatammaṃ. Jālo mahājālo, jālitte mahājālitte, pugge mahāpugge, sampatte mahāsampatte, putiṃ maṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ sattasattatīsammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Vutte avutte, gandhabbe agandhabbe, nome anome, seve aseve, kāye akāye, dhāraṇe adhāraṇe, iḷimaḷi taṇḷimaḷi, yorukkhe mahāyorukkhe, putiṃ maṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ navanavuti sammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Diṭṭhilā daṇḍilā maṇḍilā rogilā gaḷalā dubbhilā, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Buddhānaṃ jīvitadāna dāyakā kenaci antarāyo kātuṃ tathā me hotu. Atītante buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ. Anāgatante buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ. Paccuppannante buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ. Imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ. Sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ. Sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ. Imehi sattthidhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi santhassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi viriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi dvā, natthi abbhutaṃ, natthi veghayitabbaṃ, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhānuppekkhaṃ. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyadussaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīdussaritaṃ, natthi tathāgatassa manodussaritaṃ, natthi atītassa buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi atītassa buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi anāgatassa buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannassa buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ nānuppaṭivattaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ nānuppaṭivattaṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ nānuppaṭivattaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ amitaṃ asamaṃ sabbasattānaṃ ṭhānaṃ lenaṃ saṃsārabhayabhiṭhānaṃ aggaṃ mahātejaṃ. Imaṃ ānanda dhāraṇaparittaṃ ṭhārehi vācehi paripucchāhi. Tassa kāye visaṃ na gameyya, urage na laggeyya, aggi na daheyya, nānābhayaviko. Na ekahārako na dvihārako na tihārako na catūhārako na ommatakaṃ na muḷakaṃ. Manussehi amanussehi na hiṃsakaṃ. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākatammaṃ. Jālo mahājālo, jālitti mahājālitti, pugge mahāpugge, sampatti mahāsampatti, puttiṅgami taṃ maṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ sattasattatīsammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Vutte avutte gandhabbe agandhabbe nome anome deve adeve kāye akāye dhāraṇe adhāraṇe ili mili tili mili yorukkhe mahāyorukkhe puttiṅgami taṃ maṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ navanavuti sammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Diṭṭhilā daṇḍilā maṇḍilā rogilā khaḷalā dubbhilā, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Buddhānaṃ jīvitassa na saṅkhā kenaci antarāyo kātuṃ tathā me hotu. Atītassa buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, anāgatassa buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, paccuppannassa buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānupaṭivattaṃ, sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānupaṭivattaṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānupaṭivattaṃ, imehi chadhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi viriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi dvā, natthi abbhutaṃ, natthi veghayitabbaṃ, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa Buddhassa bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyadussaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīdussaritaṃ, natthi tathāgatassa manodussaritaṃ, natthi atītassa buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi atītassa buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi anāgatassa buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannassa buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammañca na pubbekammaṃ ñāṇaṃ nānuppaṭivattaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammañca na pubbekammaṃ ñāṇaṃ nānuppaṭivattaṃ, natthi sabbaṃ manokammañca na pubbekammaṃ ñāṇaṃ nānuppaṭivattaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ amitaṃ asamaṃ, sabbasattānaṃ tānaṃ dīnaṃ, saṃsārabhayabhitānaṃ aggaṃ mahātejaṃ. Imaṃ ānanda dhāraṇaparittaṃ ṭhārehi vācehi paripucchāhi. Tassa kāye visaṃ na gameyya, urage na laggeyya, aggi na daheyya, nānābhayaviko. Na ekahārako na dvihārako na tihārako, na catūhārako na ummattakaṃ na mūlakaṃ. Manussehi amanussehi na hiṃsakaṃ, taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākatammaṃ. Jālo mahājālo, jālitti mahājālitti, pugghe mahāpugghe, sampatti mahāsampatti, puttiṅgamitaṃ maṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ sattasattādīsammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Vutte avutte, gandhabbe agandhabbe, nome anome, deve adeve, kāye akāye, dhāraṇe adhāraṇe, iḷimiḷi tiḷimiḷi, yorugge mahāyorugge, puttiṅgamitaṃ maṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ navanavuti sammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Diṭṭhilā daṇḍilā maṇḍilā rogilā gaḷalā dubbhilā, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ tathā me hotu. Atītassa buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, anāgatassa buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, paccuppannassa buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammañca na pubbekammaṃ ñāṇānuppaṭivattaṃ, sabbaṃ vacīkammañca na pubbekammaṃ ñāṇānuppaṭivattaṃ, sabbaṃ manokammañca na pubbekammaṃ ñāṇānuppaṭivattaṃ, imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi viriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi dvā, natthi abbhutaṃ, natthi vekhāyitatthaṃ, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyadussaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīdussaritaṃ, natthi tathāgatassa manodussaritaṃ, natthi atītassa buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi atītassa buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi anāgatassa buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannassa buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammañca na pubbekammaṃ ñāṇaṃ nānuppaṭivattaṃ, Natthi tabbaṃ vajīgamaṃ ñāṇaṃ, pubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ nanuppadivattaṃ. Natthi tabbaṃ manogamaṃ ñāṇaṃ, pubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ nanuppadivattaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ amitaṃ adhammaṃ sabbatattānaṃ ṭhānaṃ lenaṃ saṃsārabhayabhidhānaṃ aggaṃ mahātejaṃ. Imaṃ ānanda dhāraṇaparittaṃ ṭhārehi vācehi paripucchāhi. Tassa kāye visaṃ na gameyya, urage na laggeyya, aggi na daheyya, nānābhayaviko. Na ekahārako na dvihārako na tihārako na catūhārako na ommatakaṃ na muḷakaṃ manussehi amanussehi na hiṃsakaṃ. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākatammaṃ. Jālo mahājālo, jālitti mahājālitti, pugge mahāpugge, sampatti mahāsampatti, vuḍḍhiṅgamidaṃ maṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ sattasattādhisammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Vuḍḍhe avuḍḍhe gandhabbe agandhabbe nome anome deve adeve kāye akāye dhāraṇe adhāraṇe ili mili tili mili yorugge mahāyorugge vuḍḍhiṅgamidaṃ maṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ navanavuṭṭhiyā sammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Diṭṭhilā daṇḍilā maṇḍilā rogilā gaḷalā dubbhilā, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ tathā me hotu. Atītassa buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, anāgatassa buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, paccuppannassa buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyagammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, sabbaṃ vacīgammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, sabbaṃ manogammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi viriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi dvā, natthi abbhudaṃ, natthi vegāyitatthaṃ, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāya dussaritaṃ, natthi tathāgatassa vacī dussaritaṃ, natthi tathāgatassa mano dussaritaṃ, natthi atītassa buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, natthi atītassa buddhassa bhagavato parihitaṃ ñāṇaṃ, natthi anāgatassa buddhassa bhagavato parihitaṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannassa buddhassa bhagavato parihitaṃ ñāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyagammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ nānuparivattaṃ, natthi sabbaṃ vacīgammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ nānuparivattaṃ, natthi sabbaṃ manogammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ nānuparivattaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ amitaṃ adhammaṃ sabbasattānaṃ ṭhānaṃ lenaṃ saṃsārabhayabhidhānaṃ aggaṃ mahātejaṃ. Imaṃ ānanda dhāraṇaparittaṃ ṭhārehi vācehi paripucchāhi. Tassa kāye visaṃ na gameyya, urage na laggeyya, aggi na daheyya, nānābhayaviko. Na ekahārako na dvihārako na tihārako Na carūhārako na ummattakaṃ na muḷikaṃ manussehi amanussehi na hiṃsakaṃ taṃ ṭhānaparittaṃ yathākatammaṃ. Sālo mahāsālo sāliṭṭhī mahāsāliṭṭhī puggī mahāpuggī sampattī mahāsampattī puttiṅgamitaṃ maṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ sattasattādhisammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Vuṭṭhe avuṭṭhe gandhabbe agandhabbe nome anome deve adeve kāye akāye dhāraṇe adhāraṇe iḷimaḷi taḷimaḷi yorukkhe mahāyorukkhe puttiṅgamitaṃ maṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ navanavuṭṭhiyā sammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Diṭṭhilā daṇḍilā maṇḍilā rogilā khaḷalā dubbhilā etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ tathā me hotu. Atītasse buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, anāgatasse buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, paccuppannassa buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇapubbiṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇapubbiṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbiṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi viriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi dvā, natthi abbhudaṃ, natthi vegāyitatthaṃ, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāya dussaritaṃ, natthi tathāgatassa vacī dussaritaṃ, natthi tathāgatassa mano dussaritaṃ, natthi atītassa buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, natthi atītassa buddhassa bhagavato parihitaṃ ñāṇaṃ, natthi anāgatassa buddhassa bhagavato parihitaṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannassa buddhassa bhagavato parihitaṃ ñāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇapubbiṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇapubbiṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbiṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ amitaṃ assamaṃ sabbasattānaṃ ṭhānaṃ lenaṃ saṃsārabhayabhītānaṃ aggaṃ mahātejaṃ. Imaṃ ānanda dhāraṇaparittaṃ dhārehi vācehi paripūjhehi. Tassa kāye visaṃ na gameyya, urage na rakkheyya, aggi na daheyya, nānābhayaviko. Na ekahārako na dvihārako na tihārako, na carūhārako na ummattakaṃ na muḷikaṃ, manussehi amanussehi na hiṃsakaṃ, taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākatammaṃ. Sālo mahāsālo sāliṭṭhī mahāsāliṭṭhī puggī mahāpuggī sampattī mahāsampattī puttiṅgamitaṃ maṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ sattasattādhisammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Vuṭṭhe avuṭṭhe gandhabbe agandhabbe nome anome deve adeve, kāye akāye, dhāraṇe adhāraṇe, အိမ်လီ မိမ်လီ တိမ်လီ မိမ်လီ, yo rukkhe mahāyorukkhe, bhūtaṅgame tammaṅgalaṃ. Imaṃ kho pana ānanda dhāraṇaparittānaṃ navanavuṭṭhiyaṃ sammāsambuddhakoṭihi bhāsitaṃ. Diṭṭhilā ṭhāndilā mandilā rogilā khaḷalā dubbhilā, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ tathā me hotu. Atītañca buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, anāgatañca buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, paccuppannañca buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇa pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇa pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇa pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi viriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi dvā, natthi abbhutaṃ, natthi vegāyitatthaṃ, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyadussaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīdussaritaṃ, natthi tathāgatassa manodussaritaṃ, natthi atītañca buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, natthi atītañca buddhassa bhagavato parihitaṃ ñāṇaṃ, natthi anāgatañca buddhassa bhagavato parihitaṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannañca buddhassa bhagavato parihitaṃ ñāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇa pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇa pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇa pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ amitaṃ asamaṃ sabbasattānaṃ ṭhānaṃ lenaṃ saṃsārabhayabhītānaṃ aggaṃ mahātejaṃ. Imaṃ ānanda dhāraṇaparittaṃ dhārehi vācehi paripūjhehi. Tassa kāye visaṃ na gameyya, urage na rakkheyya, aggi na daheyya, nānābhayaviko. Na ekahārako na dvihārako na tihārako, na catūhārako na ommatakaṃ na muḷakaṃ. Manussehi amanussehi na hiṃsakaṃ, taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākatammaṃ. Jālo mahājālo, jālitte mahājālitte, pugghe mahāpugghe, sampatte mahāsampatte, bhūtaṅgame tammaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ sattasattādīsammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Vutte avutte, gandhabbe agandhabbe, nome anome, seve aseve, kāye akāye, dhāraṇe adhāraṇe, အိမ်လီ မိမ်လီ တိမ်လီ မိမ်လီ, yo rukkhe mahāyorukkhe, bhūtaṅgame tammaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ navanavuṭṭhiyaṃ sammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Diṭṭhilā ṭhāndilā mandilā rogilā khaḷalā dubbhilā, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ tathā me hotu. Atītanti buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ. Anāgatanti buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ. Paccuppannanti buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ. Imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ. Sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ. Sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ. Imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi vīriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi dvā, natthi abbhutaṃ, natthi veghayitabbaṃ, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāya dussaritaṃ, natthi tathāgatassa vacī dussaritaṃ, natthi tathāgatassa mano dussaritaṃ, natthi atītanti buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, natthi atītanti buddhassa bhagavato parihataṃ ñāṇaṃ, natthi anāgatanti buddhassa bhagavato parihataṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannanti buddhassa bhagavato parihataṃ ñāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ nānuparivuttaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ nānuparivuttaṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ nānuparivuttaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ amitaṃ asamaṃ sabbasattānaṃ ṭhānaṃ lenaṃ saṃsārabhayabhiṭhānaṃ aggaṃ mahātejaṃ. Imaṃ ānanda dhāraṇaparittaṃ ṭhārehi vācehi paripucchāhi. Tassa kāye visaṃ na gameyya, urage na laggeyya, aggi na daheyya, nānābhayaviko. Na ekahārako na dvihārako na tihārako na catūhārako na ommatakaṃ na muḷakaṃ. Manussehi amanussehi na hiṃsakaṃ. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākatammaṃ. Jālo mahājālo, jālitte mahājālitte, pugge mahāpugge, sampatte mahāsampatte, bhūtaṅkhammitaṃ maṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ sattasattatīsammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Vutte avutte gandhabbe agandhabbe, nome anome, deve adeve, kāye akāye, dhāraṇe adhāraṇe, ili mili tili mili, yorukkhe mahāyorukkhe, bhūtaṅkhammitaṃ maṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ navanavutiya sammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Diṭṭhilā daṇḍilā maṇḍilā rogilā gaḷalā dubbhilā, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Buddhānaṃ jīvitassa na saṅkhā kenaci antarāyo kātuṃ tathā me hotu. Atītanti buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ. Anāgatanti buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ. Paccuppannanti buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ. Imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ. Sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ. Sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ. Imehi chāhi dhammehi samannāgatassa Buddhassa bhagavato natthi saṅghassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi viriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi dvā, natthi abbhutaṃ, natthi veghayitabbaṃ, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhānuppekkhaṃ. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyadussaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīdussaritaṃ, natthi tathāgatassa manodussaritaṃ, natthi atītassa buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi atītassa buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi anāgatassa buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannassa buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ nānuppaṭivattaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ nānuppaṭivattaṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ nānuppaṭivattaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ amitaṃ asamaṃ sabbasattānaṃ ṭhānaṃ lenaṃ saṃsārabhayabhiṭhānaṃ aggaṃ mahātejaṃ. Imaṃ ānanda dhāraṇaparittaṃ ṭhārehi vācehi paripucchāhi. Tassa kāye visaṃ na gameyya, urage na laggeyya, aggi na daheyya, nānābhayaviko. Na ekahārako na dvihārako na tihārako, na catūhārako na ommatakaṃ na muḷakaṃ. Manussehi amanussehi na hiṃsakaṃ. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākatammaṃ. Jālo mahājālo, jālitti mahājālitti, pugge mahāpugge, sampatti mahāsampatti, puttiṅgamitaṃ maṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ sattasattatīsammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Vutte avutte gandhabbe agandhabbe, nome anome, deve adeve, kāye akāye, dhāraṇe adhāraṇe, iḷi miḷi tiḷi miḷi, yorukkhe mahāyorukkhe, puttiṅgamitaṃ maṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ navanavuti sammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Diṭṭhilā daṇḍilā maṇḍilā rogilā khaḷalā dubbhilā, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Buddhānaṃ jīvitassa na saṅkhā kenaci antarāyo kātuṃ tathā me hotu. Atītassa buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, anāgatassa buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, paccuppannassa buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuppaṭivuttaṃ, sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuppaṭivuttaṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuppaṭivuttaṃ, imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi viriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi dvā, natthi abbhutaṃ, natthi veghayitabbaṃ, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhānuppekkhaṃ. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyadussaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīdussaritaṃ, natthi tathāgatassa manodussaritaṃ, natthi atītassa buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi atītassa buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi anāgatassa buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannassa buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ nānuppaṭivattaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ nānuppaṭivattaṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ nānuppaṭivattaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ amitaṃ addhammaṃ sabbasattānaṃ ṭhānaṃ lenaṃ saṃsārabhayabhiṭhānaṃ aggaṃ mahātejaṃ. Imaṃ ānanda dhāraṇaparittaṃ ṭhārehi vācehi paripucchāhi. Tassa kāye visaṃ na gameyya, urage na rakkeyya, aggi na daheyya, nānābhayaviko. Na ekahārako na dvihārako na tihārako, na catūhārako na ommatakaṃ na muḷakaṃ. Manussehi amanussehi na hiṃsakaṃ, taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākatammaṃ. Jālo mahājālo, jāliṭṭhi mahājāliṭṭhi, pugghe mahāpugghe, sampatti mahāsampatti, vuḍḍhiṅgamidaṃ maṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ sattasattādīsammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Vuḍḍhe avuḍḍhe gandhabbe agandhabbe, nome anome, seve aseve, kāye akāye, dhāraṇe adhāraṇe, ili mili tili mili, yorugge mahāyorugge, vuḍḍhiṅgamidaṃ maṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ navānavūtiya sammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Diṭṭhilā daṇḍilā maṇḍilā rogilā gaḷalā dubbhilā, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Dhāraṇaparittaṃ niṭṭhitaṃ.